Að Reykjavíkur Norður, Helgi Hjörvar og talar að hálfu samfylkingarnar. Virðulegur forseti, ég vil óska sjálfstæðisflokknum hjartanlega til hamingju með að vera kominn í stjórnarandstöðu og vona hann megi vera þar vel og lengi. Einari Guðfinnssyni, háttvirtum þingmanni, verði ég hins vegar að segja að það er nokkur byrjendabragur á því að ásaka hér nýja ríkisstjórn vinstrimanna það að hún kunni ekki með peninga að fara og það verði tómur glundroði. Það er satt að segja, virðulegu sjálfstæðismenn, full stutt frá bankahruninu og borgarabyltingunni til þess að sjálfstæðisflokkurinn geti staðið hér í ræðustólum og bent ásakandi á aðra glundroða og vonda fjármálastjórn. Við í samfylkingunni höfum ekki verið gagnrýnd fyrir það að hafa slitið stjórnarsamstarfinu, heldur fyrir hitt að hafa haldið því áfram allt of lengi. Því að ekkert lífmark var á löngum köflum að sjá með samstarfsflokki okkar ef að undan er skilin hræðslu skjálftin sem hann fór þegar nefnt var nafn Davíðs Oddssonar. En það fer ekki vel á því að við séum að kýtast hér. Því að við sem að höfum stjórnað landinu síðastliðin ár, við sem að stóðum vaktina 7. október síðastliðin, við hljótum auðvitað fyrst og síðast hér að biðja þjóðina afsökunar. Vegna þess að það var á okkar vakt sem að kerfið hrundi. Ekki að biðjast afsökunar ef að við gerðum eitthvað rangt, heldur vegna þess að við brugðumst. Og við í samfylkingunni öxlum þá ábyrgð okkar með því að gegn vilja sjálfstæðisflokksins binda endi á þetta kjörtímabil og efna í samstarfi við Framsókn og FG til kosninga nú í vor. Þar sem kjósendur fá að úrskurða fortíð og framtíð. En við öxlum líka ábyrgð okkar með því að taka þá forystu fyrir landstjórninni sem enginn var og í samvinnu við Vinstrihreyfinguna grænt framboð og Framsóknarflokkinn hrinda í framkvæmd þeim brýnustu aðgerðum sem aldrei var hægt að aka sjálfstæðisflokknum í. Ég vona að þessi ríkisstjórn sitji vel og lengi, en í þessari lotu eru það aðeins 80 dagar sem hún hefur og við getum ekki haft væntingar að hún geti gert allt fyrir alla. Hér eru líka gríðarlegir erfiðleikar framundan í mörg ár og við skulum horfast í augu við það. En við skulum líka muna að sú kreppa sem að við eigum við er ekki mikið dýpri en sú sem að færeyingar tókust á við og þeir sigruðust á henni. Það getum við líka. En við skulum muna að færeyingar bjuggu ekki að eigin örsmáum fljótandi gjaldmiðli og þeir áttu dyggan stuðning í Dönum. Og það er þess vegna gott að varaformaður sjálfstæðisflokksins spyrji hér Evrópusambandið. Og það er gott að ríkisstjórnin sem nú er tekin við greiðir fyrir því með breytingum á stjórnarskrá að á næsta kjörtímabili sé hægt að fara í aðildar umsókn að Evrópusambandinu. Vegna þess að á ögur stundu í lífi þjóðar þá ber forystumönnum hennar skylda til þess að kanna til hlítar þá kosti sem hún á. Alveg sama hvað okkur finnst Evrópusambandið, þá við þær aðstæður sem hér eru, þá ber okkur skylda til þess að kanna hvað í boði er og það er til marks forystu kreppu sjálfstæðisflokksins að hafa ekki getað tekið þá ákvörðun, þó að vissulega háttvirtur þingmaður Bjarni Benediktsson hafi lagt það til. Vegna þess að við þurfum ekki bara að axla ábyrgð gagnvart þjóðinni. Við þurfum líka að axla ábyrgð gagnvart þjóðunum. Við þurfum að senda skýr skilaboðum það að við á Íslandi séum hætt í sjálfum glaða víkingaleiknum. Við þurfum að senda skýr skilaboðum það að hér búi ábyrgt fólk sem að vilja axla ábyrgð í samstarfi við aðrar þjóðir. Að hér sé ekki fólk sem að haldi að það geti fengið allt fyrir ekki neitt, að það geti keypt allan heiminn út á krít. Vegna þess að framganga okkar á undanförnum árum hefur rúið okkur trausti ekki bara innanlands, heldur líka á hinum alþjóðlega vettvangi og þar með líka lánstrausti okkar. Þannig að í þeirri krekku sem að framundan er, mun ákvarðanir sem hér eru teknar á þingi ekki alltaf ráðast af því sem skynsamlegt er, heldur að þeim takmörkunum sem að fjárhagur okkar gerir okkur.
vegna þess að í heiminum er ekki lengur til neitt sem að er tilbúin til þess að lána okkur til alls þess sem að okkur þykir skynsamlegt. Og til þess að brjótast út úr þeirri stöðu, þá er það sannfæring okkar í samfylkingunni og sannfæring sem að við munum fylgja fram í komandi kosningabaráttu og sannfæring sem að ég trúi og treysti að allir stjórnmálaflokkar á Alþingi beri gæfu til að lyfta sér yfir ágreininginn um Evrópusambandið og sameinast um það þegar að loknum næstu kosningum að hefja aðildarviðræðurnar. Vegna þess að þó að við megum af sögu okkar læra að hér eru engar patentlausnir til á neinum vanda, þá er það grundvallaratriði farsæld okkar og það hvernig okkur gengur að vinna okkur út úr næstu árum að við sendum heiminum skýr skilaboð það að við höfum lært af okkar lexíu að hér býr þjóð sem eftir mikla þenslu og eftir mikið hrun hefur áttað sig á því að sígandi lukka er best.